Dam toinon, tabi inghup ingkupdi aphi do tangte dondon vung thornoi, dondon nangpeklo non richo ho. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Alon Prince. Pini abangke isi tomo video abangsi nangpaklang ponpo. Ne apu inglong nathu tomo than thekdun, hadak tomo ingthum dampo, lasi ingthum nangpaklangpo, lasi non abangke barpo, lasi kadokave tame nanglangdunnon. Pen channel a-subscribe tha, comment pitha, share tha. Lasi nangtum aphan chiningrilo, isi chiningri lamthe abang pulo. Nangtum kadokave ta video langji mene ma langle ma do mene hedi. Sa langpo la video abang lang chot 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 ke dei. Subscribe tu chino bo subscribe ke dei ti nangtum. Subscribe vek tha dei, lasi kadokave anta chiningrilo video lang subscribe tu pusi, lasi. Ante a video pangcheng phine. Guys, non abangke kedamlo. Non nongka pen dambomlo tong tum, lasi a video abangke nanglangdun bomlo. Non dambomlo. Lasi kadokave tame nanglangdun bomlo. Nangtum aphan pini isi video aphan pilo abangke. Tomo, tomo kethan thek ser abangpi alongsi damji. Neli niyom lo, lasi kadokave tame nanglangdun bomlo. Atomo abang koson me arjume me arjuno ma seta mo hadaksi arjulongpo, lasi nanglangdun bomlo video abang direct, neli direct ha Boithang Sorong apotsi nangpaklang ponpo tahai. Neke lapu-an si damning ho, atum abang kevang puchak hidasi. 500. Jangthu thai pon tup pini ke. Jangthu do chelong leng chelat ha. Yo, full, full lo yo. Pura full lo. Ane full lo yo. Oh. Guys, non abangke nangleng-etlo. Bengan leng-etlo, leng nang de non dak ansi yo gari abang biang kok pon anparke. Dak mai king lo damnangpo. Lasi koson pune de, ko-an ne karjumeji, karjunoji ke. Lake nanglitum alongsi, nanglitumsi chinpo. Mate comment along nangthannon, arjume arjuno ke comment along thannon de. Jongsi ako lason video ke bonai nangnelo pulote, iton kok jongsi lason video tame bonai bom tame pute, bonai bompo de. Lasi nanglangnon de. Yo, sok. Sok ta di yo, sap sap dinglo. An ding oi lang anta. Yo. Lelo de, menduan lelo. Yang seta me, mepik yo. Mana? Tapi kan. Pini hane van pulo yo. In bak chehoi pu ke van nangpo. Ni ke hem idu delo ke-u pu le kedam pu le. Sunoi pulo. Mane nangliphan arjulonglo. Tomo than thek-o pusi bang atum pu lasi nanglilong ane vanglo. Than thekthe lo ti ini ta. Than thekthe to osomar aphan kejui si. Osomar apadok si than pi ai ke than tap than phu chon nalo. Lasi non isi jir jirni ba atomo nangthan un thate. Apor than lote. Thekthedet di ing. Sonsi than thek pu ma. Arju meme atomo le thekdun osomar jui len chon le. Ta thek an seta pangcheng nang de. Kaku recho atomo. Kaku recho atomo nangthanpo dei. Recho arong don pharo. Amat recho arong ke lang avedet. Recho arong lang avedet. Irong inglong sita phong langham me-o langsu li-et po. Rong seng po lang avedet. Diti ta. Amat lang jun muve sut ar-e dopik. Lasi pe kangthir kangthir, ri kangthir kangthir ke ar-e la nangpo, chotun aphan lo, chodang aphan lo. Pe keter keter, ri keter keter ke lake chinglu chingthi aphan lo ta. Amat kaku recho abang pulo, recho arong lang ave, anglong tin le rong seng am ta lang avedet avedet. Amat kaku recho abangsi recho aphan amang thanlo. Recho, nangpiso pen lang chelardetlo nang ho, pulo, ha amang thanlo. Kosonlo tangte, Kakuricho pulo. Kakuricho abang pulo. Pu kalilo Richo. Ha, rit le hemtap mandu ke mamoi. Hemtap along pen le langtuk tungoi, langtuk arje krehini tungoi. Langtuk pen ha hemtap don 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 long puta ha. Anke Richo nangpiso aphan arni ponnon, ha rit le dodam anang, ha rit tomon kevang le dodam anang pulo, punoi. Aman ke tabi nangpiso aphan arni ponra, nangpiso hon jeng meri ahut. Nangpiso a tabi lem phanghu phangha noi. Langtuk, ha langtuk le jok thon puta. Anke nangpiso aphan langtuk ketuk lang a sa tabi kehum dam toi non, tabi inghup ingkup di aphi do tangte. Don don vung thor noi, don don nangpeklo non Richo ho. Pu seta don don peklo kledet noi, ne lang nangpele dunpo. Amat Richo abang amek nangpranglo, amang kahoman lo mati lake. Richo abang amek nangpranglo, lasi Richo abang ke matha ding. Amat ha rit damsi, hemtap so chikim damsi, hemtap amahang along langtuk tuk damlo ta. Langtuk tuk aret tuk aret lo, arnivang nivang tuk damlo. Langtuk arje krehini tuksi, hemtap pen ha langtuk arlo don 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 loklo ta. Amat Richo hem chevangsi apiso hemphipi aphan arni ponlo, arnivang nivang ta padok ponlo. Hemphi, ha rit le hemtap so along le tomon chophang damlo nang ho. Arnivang nivang ta arni ponlo. Amat Richo apiso hemphipi pudunlo, bai Richo, ha rit le hemtap so hop lop le domim chot lang mati Richo pusi pudunlo tang. E ladak hem an hempi hongphar la, vo do phak do, vo hangjo phak hangjo le. Masi kiri masi kebi alang ma, ha rit hemtap so hop lop le mim chot lang mati Richo. Amat Richo kroikre, arnivang nivang ta arni pon onglo, arnisi abang ke Richo apiso hemphipi ta dunjuilo ta. Amat hemtap so alongsi tomon chophangsi hemphipi abang ke hon kejeng tak ari parting sir si dobomlo ta. Richo abang ke hemphipi adung tidun kongsi hemphipi atabi lem phanghu phangha amatsi ha langtuk arje krehini arlo jokjok lo ta. Langtuk jokjok aphi anke apiso hemphipi aphan, hemphi, tabi humam tha pusi toilo. Hemphipi abang ke humdamdelo Richo pusi pubomlo. Thir thekthe pusi pulo. Kroikre si Richo ke toiretlo ta. Hemphipi ke asai jokje si tabi humdam don don hir ponbon si ha langtuk arje krehini arlo tabi humdamlo. Tabi hum ingkup di aphi ke Richo abang ke don don vung thorlo ta. Don don vung thor aphi ke lang nangledun phitlo ta. Hemphipi abang Richo apiso nanghanglo. O Richo, don don nangpeklo noi ho. Lang nangledun tanglo le jo, pulo. Ke Richo ke don don peklo kledet ta. Kali ti Richo, don nangpeklo noi jo. Lang nangle tanglo kengphu adon lo Richo jo. Puta Richo ke don don peklo kledetlo. Kali ti Richo, don don nangpeklo noi, lang nangle tanglo Richo jo, vamkang lo Richo jo. E nangning rengme ma Richo, itum ha bihek pen kachoboche, itum kedorap kethakrap. Nangning rengme ma Richo, pusi Hemphipi abang ke pulo. Amat Richo ke don don peklo kledetlo. Kali ti rikcho, don don nangpeklo no jo, ning haplo rikcho jo. Nangning ringme ma rikcho, bihek pen itum che-en chedo kedo rap kethak rap puta. Rikcho ke don don peklokle. Detlo. Kali ti rikcho, nangpeklo noi, nangning ringme ma nang. Ning phundoklo rikcho jo. Puta rikcho ke don don peklokle detlo ta. Amat don don peklokle detlo, bang kako rikcho kepon, halang arlo kelut akeng doi-et thekdun longlo, ansi rikcho ke kachim pang-elo ta. Anke rikcho ke hem chevangjuilo. Apiso bang kako rikcho pondetlo, halang arlo. Apiso ke kako rikcho pondetlo. Rikcho ke hem chevangjuilo. Hem chevangjui aphi ke rikcho ke ahem ke ingsamri ingsamdem. Asomar chirujo chiruhai. Vo rimpi abang ave, phak rimpi abang ave. Do ta ha. Anke rikcho achakri chakor atum ke abang ke me dolo, lang dolo, chakri chakor atum ke abang ke ringdok ringni, ok do han dolo. Rikcho ke arnivang nivang ta kachiru. Etunpi abang ave, dangpi abang ave, vo rimpi abang ave, phak rimpi abang ave. Arnivang nivang ta rikcho ke kachiru lokloklo ta. Amat rikcho asomar ke arnivang nivang ta laso alangtuk amahang along dampo. Alangtuk amahang along asomar ke mususu to damprongpo, arnivang nivanglo. Chiru dampo titi ta. Hala ape aphan kepon alangtuk along he. Arnivang vang ta alangtuk amahang to damprongpo, chiru damjopo. La asomar atum ke. Amat kako rikcho apiso abang ke arnivang ta hadak pen tun-et dang-etpo. Asomar aphan an nangchethonpo, nangteroi bon bonpo, alangtum amahang an nangchethonpo titi ta. Amat ansi abang ke nangdunji pulo, chirudun ret amat ansi abang ke pondet. Amat dak leroklo, kako rikcho aning thi ret ta. Kako rikcho aning thi ret, pisi nang bang aso vandet athe. Chethondunnon, chethondunnoi pore amat. Kako rikcho aning thi-ong amat ansi ke nangchethon ingkoklo ta. Amatsi nangchethon unpo pulo. Rikcho aphan hor sikpilo, an sikpilo, han sikpilo. Horbong anbor asomar aphan ta an tunpi dangpilo, asomar aphan belek, la rikcho aphan belek. Penang rikcho abang aphan ke ha alangtum kachetongcheng ahut aser arnan si anbor along nangjok anchoklo ta. Anke nangchethondunlo, dak alangtuk amahang an. Pini pen ke nangtum ta vangrinon osomar, ne ta vangvelo. Nangtum ta damnoi ha, nangpo along dodunnoi yarnoi. Ne ta vangvelo. Lake nangpo avanlo, la anbor isi, hanbor, hor ta ponpinoi. Lake nangtum kecho aja chodunrinoi. Labang ke nangtum avanlo, nangtum chodamnon. Lake nangpo avanlo. Po nangtum chodunri, nangpo nang-arju seta. Nangpei nangtum chethek damlong ma osomar pulo tangte, netum ke chethek damlongle pule than amoi dei pu ta ha. Ma osomar atum ke hem vanglo. Anke apo abang ke rikcho ke kachiru loklo. Ahem ingsamri ingsamdemlo. Lasi osomar nanglelo. Opo, an chonoi pusi kipu ta. Ba, komatsi nangkajinso si an nangpi mati po marli pulo. Bang nangjinso bang le nangpilo, chole chonoi he pu ta. Anke rikcho abang ke cholo. Chirubom chobom, hor ta junponbom, an ta choponbomlo, chirubom chobomlo. Ha, kephin kapaducheng a-om abang ke Ser Arnan hiji dai ta. Amat chelanglo alangtum kachetongcheng ahut a-Ser Arnan pena ta. Amat asomar aphan chipulo. Nangtum ke nangpeji thek dam longle osomar pu ta. Ma chethek dam longle pusi thanlo ta. Amat halabangso kachekak ahut nangkethondun kachekak ahut nangpudunlo. Nangtum ke mo pirthe kangtang longle kangtang ta nangtum ke lang a-ok ke chodun rinoi. Lake ne-ok lo, nehan lo. Pu ta. Chodun rinoi lake ne-ok lo, nehan lo, mo pirthe kangtang longle kangtang ta. Pusi non ke kengja, marori kengja atum ke non lang ok chochedet, manthu chochedet ke apei si kepukang apei ok lo ta. Lasi non ke la marori kengja atum ke lang ok cholongle. Mo pirthe kangtang longle kangtang ta nangtum ke chodun rinoi pusi halaso ahut kepukanglo ta. Lan lan do. Anti nanghan laso lahai hui tomo komatsi nangliphan nangkethan lo? Nephan nangkethan ke hai oso ako bang iphu, phu iphi atum kedo ahut oso ako kejui phong ajo hongjai tomon kachophang iphu atum along tidun ruipo, phu atum nangthan than atomo lo ti. Laso tomo lo. Non ke chotini-et lo. Kethan ponpe ta do-o lo. Seta iphu atum bang nangthan oso ako bang. Ha, iphu atum oso ako bang nangthan than atomo si nangthan lo. Tin choro lo la-an atomo karjume nangthan thek pa.